Jo. Ullumikkut ataasinngorneq. Kiisami. Tassa angerlarpoq. Ja. Tutorinissannut apersueqatilereernikuugamik. Taava. Ullumikkut aatsaat tattoo atortussakka, tassa taakkua nissitsinnikuusakka. Aalerpagut sunaaffa Blue Waterikkoorsimasut. OBS aqqutigalugu nassiunnikuupput. Taava. Blue Waterikkoorsimasunuku. Okay. Ajunngilaq. Taava sumuunerput Kanings Værkstedimut aassavagut. Taava ilanngullugu ullumikkut internetti allisikkiarmat. Taava modemmi taarseriartillugu Tusassimukassaagut. Ippassaq vloggi katitigara massakkut ikkutereernikuuvoq. Taava ullumikkut aatsaat uploaderniassallugu tassa internet allisikkiarmat sukkanerusumik uploadissoorneriuppunga. Taava inissillavarnikuuvugut. Suli tukappoq pisalakussuit. Taava tatoverinissannut aamma inikillisarlugu tatoverinissannut inissaqarluarniassagama piareernikuuvoq. Taamaallaat atortukka taakkua amigaataaginnaramik. Ima allagarsilivippunga aamma. Brugsenimi sulisoq Messengerikkut assimi nasseriataarpaanga aamma tatoverinissannut tattoo arm stativik nassiunnikuusara tassa Kalaallit Nunaanni nassiussinnaanngitsoq aamma nasseqqinnikuugakku apuussimavoq, taamaallaat allagarsinissara utaqqiinnarpara. Hej. Hej. Goddag, goddag. Goddag. Qujanaq. Naamik, tassa angerlartugut. Tusass. Ingerlaannaq taqqamaniikkatta una imatut paasigakku. Taqqamunga aalliinnassasugut. Tassami. Internet allisippat taqqamunga aalliinnarluta. Kisianni allanngorsimagami taava Nuumminngaanniit nassissavaat modemmi nutaaq utaqqeqqaarluta. Taava tikippat pakkeautomatimut imaluunniit aallertarfimmut poortukkanik aagimaarparput, taava una aterallassavarput. Suli internet arriikkallassooq. Taamaammat una aamma kinguaattoornikuuvoq. Siullerlugu aamma kinguaattoornikuulluni. Ajunngilaq. Utaqqeqqilaaginnarniarta. Taava massakkut tattoo atortukka taakkua tikinnikut Blue Waterikkoortunngooq. Aalerpagut. Bobby ila allaama. So. Paamiut asasara. Kingullermik maaniillunga eqqaamavara Blue Wateriminngaanniit tikittooraanni mittarfimmi aallerluni. Aqqussua. Taava kisianni massakkut Blue Water qamaniilersimavoq. Bobby tassani. Kiisa. Qujanaq. Aana From Killer Ink ilisarnarfarik. Taava tullinnguuppoq Brugsen. Asuluun manna taxaqannginnami taava ima biilitsiffissaqarnani. Hej. Goddag. Goddag. Tattoo. Ja, tattoo. Sunaaffa qamunga aasas. Mittarfik. Amigaateqarusunngilaq atortuusinnaasut tamarmik pisiariga. Ko sunaaffa. Mobil pissaqaanga. Qanoripunga uku angivallaassanngillat. Aka angiva. Tuupin. 1 kilonik kuisa. Angivallaartissimavunga. Saliitin atortussai. Saliitikujuit. Kaapit. Immikkut pooqqammat. Immaqa taakku ajoruna. Tatovemaskiina puussaa. Meqqitit. Ja. Anno tameeqitit. Saliit. Only for tattoos. Nataliamut atortaramigit aamma tillittarluni. Taava makku. Una eqqaamanngikkit sunaanersoq takulaariarlugu. 500. Aamma makkorpassuit. Ka amerlanerusimavoq kaliin. 10 gange 50 pieces. 500 stykker. Pingaarnerpaaq tatoverinermi. Creme, cremiisassaq. Inkis. Ilaversavutaarami taanna. Ja, ja. Neriuppunga najassanngilaq. Ja. Ila ajorpasinngilaq. Silinneq. Taava talik tatoveriartinniaraanni immaqaluunniit, immaqaluunniit. Så. Ja, ja. Sunscreeni. 2000 years later. Tatoverisinnaanngornikuuvunga piareernikuullunga. Tattoo atortukka. Skuffimmi piareeqqapput, piareersartariaannaallugit. Taava kisianni ukua tuupit anginaarsimavikkit soorlu mikinerusunik pisisariaqassasunga. Taava creminik ilanngissinikuunnginnama creminik ilanngissigitigalugit piseqqittariaqassagunga. Kisianni aqqutaasivisoq. Danmarkimiillitali suli aallanngarussuartugut pisinikuullunga. Taava aatsaat ippassaq tigivakka. Aamma allamik sukkanerusumik pisiffissamik ujarlilaariarluni. Sukkanerussaaq. Ippassaq siulliit tatoveriartittoq tatoveriarpara. Taava allatseqallattaarujoornikuuvoq tatoveriartikkusuttunik, tigeqqaarujuulereernikuuvunga, kalenderi immerujoorpoq. Taava unnummut arfineq-marlunut tatoveriartitsissaaq, tattoosaa piareersarujussuussavara, taavalu atortussakka piareersarujoorlugit. Ja, aallartippunga. Itiaarnerusaleqqavunga. Angasual. Taava massakkununa filmiliinngeqattaarujoortunga. Ullut qassit una vloggi ullut qassit immikkoorrattarsuit. Taava tatoverisaqattaarlunga aallartereernikuugama. Ullumi aamma suliassaqarlunga. Niuaniittussaammat tattoo-bænki siaaleriga. Ippassaq unnukkut ima piareersajaareeriarlunga. Qujanartumik. Atortussakka piareersariarlugit. Taava tattoo-bænki una siaartariaannanngorlugu. Malunnartumik qitilunnatallalereerpoq. Ima. Issiavera suli apuutinnginnami nasseqqinnikuusoq. Taamaammat taanna aamma malunnaqutaanermi. Tattoo una aterakku. Taamaammat malunnartupilussuuvoq qitinut aamma. Soorlu una allaanerugami qanoq tuaneq. Kisianni qitinut assoruunnartavaannarpoq. Qitinut assoruunnartavaannarpoq tattooerilluni. Taava immikkut peqalernikuugaluarpoq allamik tattoomoortoq. Soorlu issiavik saavani aamma uunga. Taava qitit assoruutsinnaveersaarlugit. Pilerigersuutaaraluarpara nassaarineq ajulerit. Taava taamani imaannikuugama. Nå, aajuna atilerukku. Ujaqqinnarumaarpara. Massakkullu nassaarisinnaanagu. Shit. Insikkimaarma. Rupu oqaluukkakku. Piareeqqavoq, piareeqqavoq taanna filmiliornissatsinnut Hot Ones. Taavalu kisiat maani utoqqasaat GM-ilersut livertuulerami nammineq atortunik atorlugit livertitsisuusussaagami. Taava utoqqasaat GM-erneq tamaat naallugu timersortarfimmiittussaalluni. Utaqqisoorujuit tattoorerujuinnavippunga. Taavalu passertunngorpunga aamma. Taanna kingusinnerusukkut eqqartorumaarpara. Tattooreqqaalaarlunga aatsaat nipilersorniakujussagama. Ja, taamaakkaluarpoq. Paaminik ajunngilagut. Pisiassat taamaallaat amigaateqaannarami. Naluara qanoq oqassanerlunga. Sila nittaarujoorpoq. Isugutalluni, isugutannarluni. Aqqusineq tamaavissuit nuigaluarput. Aqqaqaakan. Soorlumi aput aatsoortitsisassaq nakkaasaqattaarujoortoq taamatut aasiit. Kisianni aputaarutigisapallaleraluarpoq. Nillerpasikkaluarlunga anillakkama kissanaarpara. Isugutaasilluni. Maima tassaamarsa ila. Nice. Silaannarik. Mutimmi. Tikissimalluni. Aariaannanngorpoq anaanaga sulisoq. Taava SMS-inik nassimalluni tikittoorsimasoq Brugsenimi aasassat. Marluugamik ataaseq sunaasumassanerpoq. Aamma Bobimoortoq. Natalialu Bobi pitsisipallakkamigit harnessimik. 3 hours later. Tikippoq. Modem nutaaq. Orbi. Tassa internet sukkatsisinnaanngorpoq. SIM-kortitaqareerpoq. Taamaalillugu ikkikkaanni. PC inissaqartuuguni tassa live aamma ingerlattaleqqissinnaagaluarpakka makaliispilli. Kisianni massakkut PC inissaqanngikkiarmat aamma piffissaqarfigivallaartissaanaviarunanngikkallarakku tatoverisaqattaarlunga massakkut pigama. Ullumikkut, ullumi qassinngorneq? Sisamanngorneq. Sisamanngorneq? Aa. Ataasinngormat tatoveerlunga aallartikkama taava næste ugemut kalenderi suli imaqarpoq, suli arlallit allannikut suli akinat. Tatoverisalerninniit ulapeqattaangaatsiarnikuugaarama tatoverisaqattaaginnaavillunga vloggi piffissaarutigiullu filmiliinngeqattaarpunga. Taava ullumikkut tallimanngornermi tatoveernikuusara ataasiinnaariarmat. Taava weekend tamaat freerlunga. Aatsaat næste uge tatoveeqqissariarama tassa kiisami piffissanik figilaariga. Kisianni uninngangaatsiarnikuullugu tattoomi taamatut aallarteqqillugu ulapinnarsaataarpoq. Angasaal silagissavaq. Ruuta, Rupu apuuttoq. Ima. Qitinik annernaasattarnermut assoruutsinnikuullugu sakkortunaalaarpara kisianni ajunngilaq. Jo. Jo. Ajunngilaq. Ii, pili. Sulersugumma. Assiliiartineripput, Tittu atisarsuanut nassarlugit taakinartussaalaarmat. Aa, tujuluaq kisimatut. Merteqaqquikkaminga. Kisianni ajunngilaq. Aliikkutaralugu aamma, aliikkutaralugu Ruuta sananikuusaa, immiinnikuusaa misililluarpassorusukkiga. Assiliinertassaa sivikilaassasoralugu. Ha? Ei. Aa. Aa, taanna aamma pilersaarutiginikuusarput introssaa suliariga. Aa, aa. Taava marluinnaassaariarat aamma filmiliilaarluta. Aa. Green screen atorlugu. Aa, okay. Ja, ja. Tassa Ruuta ippassaq assiliisassaariarmat aggeqqunikuugaluaruminga alakkaaqqullugu kisianni tatoverinikuugama Yasin. Taava tattoogaa, ja, tattootinnikuunnarmat. Tattoogaa suliara sivitsorpallaarlugu unnugilerik taakkinngitsoorlunga taava ullumi assilitikki. Ruuta assiliisartorsuaq. Kingullermik tassa tamaani aamma immiussivugut. Pavia. Pavia ja ulapilerunarami arnarlugu nalaaniikkama massakkut aalisartilluni suanniarunartoq. Suli immiinnikuusarmat nangeqqinnginnatsigu. Ja, allaffiata aappaana. Ja. Assilitinninniuna aamma passeeqatissaagit aqagu assiliisarfigaara. Ja. Piareersarsimasupajuk? Tassa nakkartigisaarniaraluarama. Maanngaanniit nakkarlunga. Kuuiana. Taava ingiisakkiarlugu nakkartigisaaginnarama. Ja. Sooruna nakkartigisaaravit? Taallartassaa toqusaqattaartussaagami taava nakkarluni imaat. Igalaaminngaanniit. Taava qanoq tuunerpa. Sanaassaajuna. Marluk aatsaat taanna tusaatitalluta. Ima musikvideortaqartikkusullugu aamma sanalereera. Ja, manna toqqorpaat. Green screen. Una tulluartikkusukkalerujuk musikvideomi aamma atissallugu. Klassigigami taava iluaniittoqarsinnaalluni. Taava arnamik ujaaserusuppunga, akilertissinnaasumik atisaqanngilaartumik, iluani imaattorlugu. Filmiliorlugu, qanoruna. Atisaqarpianngitsoq. Taava qahai. Mattusimatillu. Susummiaasi. Piariilerpoq. Hot Ones-ernissatsinnut Ruutu piareersarsimasaa. Pereernerit tamatigut taakku nuisittarlugit. Ja, aajuku akussakujussuit tassa. Piareeqapput. Taanna pileriga. Tusaamasukujussuit tassa imaattoq. Taanna nerileraangama kikaamangaarama. Joo. Pissanganaq. Uanga qeqqaniiginnarlunga. Uanngaanniit nueqi. Uanngaanniit uanga nuassuunga. Joo. Ruutalu, Rupulu, Hot Tub Challenge misilinnikuuarput. Siullermik aamma misilinnikuuara. Aamma imaluunniit. Aappassaanik, aappassaanut aamma suli sakkortunerusumik misiliinikuuvugut. Taava atiuttaallu. Taava tassa gummibjørn. Ja. Ja. Taava massakkut. Taava naggassaarput aamma. Taava massakkut. Hot Ones. Suli allamik misileqqilerpugut. Ja. Imaattunik. Immitsinnut apersuutigut. Ja. Misiliivaat. Yeah. Uninngaqqissaaq. Qanoq qummoortussaagamik? Tamaat. Misillugu imannak. So, tamaat uungaalaartut. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. Ruutarsi assiliivia torrappaat. Ka aamma taanna pajussuaq. Asu amerlanermik toqqagassarpassi. Yeah. Paamiunikkivit assilitikkiartorsinnaavutit. Ruutamut. Atortugissagutarpoq. Qulliit kamera kvalitetigippaa. Taava ukua ersersarneqanngitsut atassami. So. Effektikujussuit qalipaatai inississarneqanngitsut aali kusanarpaat. Aallartiinnakaseqaagut. Immiussilluta, filmiliorluta, taanna filmiliassamaaq atorput. Ingerlatassarput Hot Ones. Taavalu immiussassarput una Ruutap sanaava. Ja, taanna ingasassamaarpalussuarpoq. Nuanneruna. Taava assilitippunga, kaingasuppaat assersuivit, torrappaat, ai, ilumoortumik paamiuniikkivit, Ruuta assiliisarpoq, assiliisitsisinnaavoq, atortunik amigaateqanngilaq. Tuteqarfigiinnassavarsi. Qujanaq malinnaagavit, nuannarigukku, likeruk, subscribersimanngikkuit subscriberina, tulliani takuss.